Desde corazón del mundo, Nueva York, Radio La Voz de Ayer 101.7 FM, 950 AM. Por primera vez en la historia, en vivo, Cricuna Cantán programa con las iglesias quichuas de Estados Unidos. Por lo cual invitamos a participar en este programa histórico de la radio. Nuestra identidad, nuestra música, nuestra cultura, nuestros saludos. Con los siguientes participantes: coros, grupos, conjuntos, solistas, escuela dominical y muchos más. Me robaste el corazón, te adueñaste de mi vida, y en tus labios otra miel, y tu dulce voz me arrulla. Nishpa saludani tukuy mashnalla kay radiopi trabajaj turikuna, ñañakuna, shinallataj saludani ñukanchik hermano José Inga kaypi compañakushka y kay sumak transmisionta rakushkamanta punta horaska Diosta agradecishpa y tukuy kashna shina trabajaj turikunata saludani Jesuspaj shutipi. Chaypi washa saludasha nini ñuka comunidad San Antonio de Huagñapi, ñukanchik hermano pastor Manuel Simbaña, shinallataj ñuka tía Mercedes Quinte, San Antonio de Huagña llajtapi. La saludasha nini comunidad La Silveria, a Iglesia Evangélica Inspiración de Diospi, tukuy mashna tantanakushka wawqi panikunata y shinallataj Saludani Calanchapi ñuka ñaña Rosa, ñuka cuñadito Carlos, tukuy kanpa wawakuna, kanpa tukuy familia, shinallataj ñuka turi Roberto Guamán y kikinpa warmi wawitukuna, shinallataj saludani ñuka, achka saludani ñuka tío Gerardo, kikin kay rato allichikunki kay horaspi maypika kan bushita sakinamun rinkapak iglesiapi. Y tukuykunatami tayta munaypi saludani, mashnalla kay radiota uyakuk cada unota mana nombra tukushpapish tukuytami saludani, kikinkunata tayta munay kashka kachun nishpa, Dios la pague turiku. Emanuel tukuy uyakkunata, especialmente ñuka mamita Manuela Naranjo y ñuka padrastro José Isaac Sañay. Quiero saludar a mi familia Ñamiña Sinchi en Huanca, Pallaguchi, Achupallas. Dios lo pague kay tukushkamanta, ñuka saludani Lucata Centropi, ñuka papito Manuela Ucancela, ñuka mamita María Rosa Guamán Atupaña, y ñuka wawkikuna, ñuka panikuna y En la comunidad de Chalhuán para mi papi, para mi mami, para mis hermanos, para mis cuñadas, para mis tíos, para mis abuelitos, así mismo bajando de ahí para abajo en la comunidad de Pueblo Viejo, a mi abuelito Gerardo y a mi abuelita Petrona, a mi tío al pastor Alfonso Guamán con su amada esposa y con sus hijos, a toda la familia que se encuentra allá, desde la distancia, un fuerte abrazo, que el Señor le bendiga, siga adelante en ese ministerio y nosotros también estamos aquí juntamente. Ven y participa en una sola voz, que el Evangelio sobrepasa fronteras, continentes y hasta los fines de la tierra. Este domingo 28 de julio del 2013, en el local de la Iglesia Esperanza Divina, dirección 10620 Northern Boulevard, Corona, Queens, New York. Desde las 8 de la mañana hasta 2 de la tarde, hora de Nueva York. Con la animación y locución del programa, hermano José Inga, Samuel Ñamiña, Narciso Guayán, Narciso Pilamunga.